Wit Gele Kruis tambe ta forma parti di opvoedcommissie i sigur e aña aki nos ke focus ariba komportashon, paso mirando ku komportashon ta algo hopi importante serka mayornan, nos ke focus e aña aki ariba huntu ku bo yu focus un komportashon positivo. Lokual ku abo komo mayor hasi, bo yu ta wak i ke hasi mesun kos. Nos kier hasi hopi énfasis ariba e parti di alkohòl i droga, mirando si mi papia di e embaraso hubenil durante di novèmber nos ta wak mayoria di nos muchanan ku ta sali na estado ta bou di influensia òf sea di alkohòl òf sea di droga òf un kombinashon. Bo ta wak ku esaki ta trese kunele onder andere un embaraso no planiá. P'esei tambe nos ke focus komo ya instansia ku ta duna tips i guia na mayornan, focus ariba bo komportashon. Ora bo ta bai karnaval mira ariba bo komportashon ora di bebe, pa bo no bebe anto bo ta duna un ehèmpel na bo yu ku tambe ta bai hasi. No manda bo yu bai koi un un serbes por ehèmpel i na kaminda bo yu a dal dos slòk anto e ta bai sigui ku esaki. Dus nos ke focus e aña aki, dus Wit Gele Kruis ke focus e aña aki ariba komportashon, zowel di mayornan, pero di nos hóbennan tambe. Esei tabata e tips pa kuminsá di Wit Gele Kruis.